kita kok sering ketipu sama orang-orang Saudi. Padahal depannya itu tanah haram gitu ya. Maksudnya Masjidil Haram, Masjid Madinah dan seterusnya. Akhirnya yang jelek nama Saudinya Ustadz. Dikit-dikit, alah sama aja orang Saudi. Udah akad berubah-berubah. Nah padahal ini kan mungkin oknum ya. Tapi yang disalahin hotelnya. Karena yang dia tahu adalah hotel gitu. Ya, jadi begini. Kita kasih solusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, hayakallah Ustadz. Gimana? Semua sehat aman ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kali ini mendatangkan spesial nih. Ya Syekh Ali Hussein. Masya Allah, hayakallah Syekh. الله يحييك ويبقيك. كيف حالك؟ خير؟ الحمد لله. الحمد شيخ لله. داري أو ديري. Masya Allah. Beliau ini pengusaha, ini partner kita bersama. Ustadz pun juga ketika kolaborasi untuk urusan hotel di Saudi, Madinah. Masya Allah. Anta sahib funduk. Ya. نعم. وتمتلك 18 apa Ustadz? 18. 18 فندق في مكة والمدينة. نعم ما صحيح. شاء الله. You rich. You are rich. Jadi ini cocok sekali buat teman-teman pengusaha gitu ya, apalagi travel umroh yang akhirnya masih banyak mendapat masalah Ustadz. Ya betul ya Ustadz ya. Jadi ketika masuk ke Mekah Madinah, hotelnya dipindah-pindah. Betul. Atau masalahnya adalah begitu udah booking, taunya bisa di-cut begitu saja sama pemilik hotel atau agent. Nggak tahu, bukan hotel, sebenarnya agent ya. Nah, ntar tips and triknya bagaimana cara memilih agent atau mungkin partner di sana. Keluh kesahnya, harga takutnya dimahalin, dimurahin. Pokoknya isu tentang hotel, beliau pengusaha punya 18 jaringan atau bahkan hotel di Mekah dan Madinah. Apa namanya? Ithar. إثراء. إثراء كومباني. Ithra Company. Masya Allah. Nah, Ithra artinya apa Ustaz? Al-Ithra itu dari Thari. Thari itu ya rich tadi yang bilang. Rich people, Masya Allah. Dunia. إثراء رحلة ثرية مليئة بالخدمات المتميزة المقدمة لضيوف الرحمن. Jadi dia dari rasa apa namanya sangat terpenuhi gitu. Jadi maksudnya mereka Ithra itu memberi pelayanan yang terbaik gitu. Yang disajikan untuk para tamu-tamu Ar-Rahman, Duyufur Rahman. Duyufur Rahman, tamu Allah. Masya Allah. Masya Allah, apa istilahnya kalau bahasa Arabnya apa sangat bermanfaat buat orang lain. Apa gimana Ustaz? Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang paling bermanfaat untuk manusia. Masya Allah. Hada yakul lak li nafsin nas. نعم نعم. وذكرت له الحديث. نعم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول كذلك من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل. نعم صحيح. Siapa di antara kalian yang mampu memberi manfaat kepada saudaranya hendaknya dilakukan. Masya Allah. نحن أيضا دردشنا سابقا لما كنا جالسين هناك وقت الكواليس كنا نتحدث أن هذا العمل يعني هو يعني قربة إلى الله عز وجل. هؤلاء المعتمرون جاءوا ضيوف للرحمن عز وجل فتركوا أولادهم وبعضهم باع أرضهم عندكم في إندونيسيا كما سمعت، فيجب إكرامهم في مكة المكرمة والمدينة المنورة. فهذه هي يعني قربة إلى الله عز وجل ونتقرب إلى الله. هو عمل يعني دنيوي وفيه أجر أخروي بالنية الصالحة. Ya jadi tadi kan disinggung. Bahwa ini orang-orang yang datang ke Mekah itu tamu-tamu Allah Subhanahu wa taala. Bahkan beliau dengar katanya ada orang yang pergi umroh dia jual tanahnya, dia jual. Jadi harusnya orang-orang yang seperti itu dihormati ketika datang ke sana. Jadi tujuan mereka untuk itu sebenarnya. Jadi ada sudut kurba juga, cari kedekatan kepada Allah dengan melayani tamu-tamu Allah. Jadi dikumpulkan antara dua hal. Yang ada pekerjaan terkait dengan bisnis dunia, tapi ada juga terkait dengan pahala akhirat yang dicari. Masya Allah, Masya Allah, tamam. Jazakallah khair. Amin. Masya Allah. Intinya gini teman-teman, kenapa saya datangin beliau? Karena memang hati-hati pemilik travel, pengusaha lah lebih tepatnya. Pengusaha itu tajir ya, pengusaha ya. Artinya jangan sampai ini gimana sih cara berhubungan, kolaborasi, partneran, agent sama pihak hotel, vendor lah ya.
di luaran sana, jangan sampai akhirnya teman-teman tertipu sama mungkin agen-agen dan lain sebagainya. Jadi harus pintar-pintar gitu. Nah ternyata beliau bela-belain datang ke sini gitu ya, tentunya sahabatnya Ustadz Zulkarnain Sunusi hafizahullah ta'ala, dalam hal ini loh, lihat nih sudut pandangnya. Jangan sampai banyak banget oknum soalnya yang ada di sana gitu. Jangan sampai Anda terkecoh dalam hal ini. Baik, kita mulai aja obrolannya gini Ustadz. Sebenarnya ada apa sih fenomenal yang ada di sana gitu ya? Kok padahal isunya gini, ya ini harus diluruskan. Kita kok sering ketipu sama orang-orang Saudi, padahal depannya itu tanah haram gitu ya. Maksudnya Masjidil Haram, Masjid Madinah dan seterusnya. Akhirnya yang jelek nama Saudinya Ustadz. Nih jujur-jujuran aja, Anda sering dapat gitu. Dikit-dikit, alah sama aja orang Saudi, udah akad berubah-berubah. Nah padahal ini kan mungkin oknum ya, tapi yang disalahin hotelnya, karena yang dia tahu adalah hotel gitu. Nah, ini fenomenal ini terjadi kenapa nih Ustadz? Jangan sampai akhirnya musuh-musuh Saudi, musuh-musuh Islam gitu menunggangi hal ini. Akhirnya fitnah lagi ke Saudi's enemy. Nah, ya, jadi begini. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi pertama saya kesini ini sebenarnya cuma penerjemah aja ya. Ya nggak juga Ustadz, lebih dari itu. Anda pengen tahu kan Anda kan seorang pengusaha travel umroh, jadi ya Ustadz jadi kan ada bisa. sudut di bidang kerjaan saya memberi manfaat kepada orang-orang. Kita datangkan sesuatu yang diperlukan oleh banyak orang di Indonesia di sektor haji dan umroh, itu membantu mereka dalam ibadah kan. Jadi artinya kalau kita dalam diskusi ini ada hal-hal yang bagus, itu kan bisa membantu kelancaran orang menunaikan ibadah kan. Kita harapkan mudah-mudahan kita semua ini punya andil kebaikan di dalam hal itu. Insya Allah maafi muskilah. Kemudian yang kedua, jadi ini apa namanya, teman-teman ini kan ya biasalah di Mekah itu namanya pengusaha-pengusaha hotel gitu. Tapi yang namanya pemilik asli itu pemilik asli biasanya dia bangun, dia nggak kelihatan gitu pemiliknya. Jadi mereka ini punya 18 hotel, maksudnya punya dalam artian mereka akad lama. Ada sebagian hotel yang mereka sudah bayar 10 tahun, 5 tahun. Ya dianggap mereka yang sebagai apa namanya pemilik hotel, padahal sebenarnya pemilik aslinya ada orang lain. Oke. Dan itu mungkin terkait juga dengan beberapa regulasi di sana ya. Dan seterusnya. Dan ada sebagian hotel yang mungkin sekarang kita lihat dipakai dan seterusnya. Orang nggak tahu bahwa hotel itu wakaf sebenarnya, hotel-hotel wakaf. Oh ya? Iya, ada hotel-hotel kayak dari gitu. Raja apa? Raja King Abdul Aziz atau King Malik? Jadi wakaf-wakaf itu kan dimaklum ya, seperti kalau jemaah haji Aceh masuk ke Saudi untuk haji, itu pernah dengar nggak mereka dikasih apa namanya duit gitu untuk tahu. Nah itu karena ada wakaf yang memang milik orang Aceh, diperuntukkan untuk para jemaah haji Aceh. Tahu. Nah itu masya Allah ya, itu berjalan dan itu ada yang ngelola, cuman orang-orang yang ngelola itu dia nggak mau begitu dikenal publik karena mereka sebenarnya sudut nyari akhiratnya itu lebih mereka pentingkan gitu kan. Padahal sudut bisnisnya diwakili oleh orang itu sudah bisa. Kemudian yang kedua, memang di kejadian-kejadian di sana jangan kalau ada sesuatu jangan selalu bilang Saudi. Memang orang Saudi langsung yang kerja gitu. Kan belum tentu kan. Malah yang apa namanya kadang kita ketemukan di sana kan banyak warga negara yang kerja ya, yang tinggal di sana, domisili di sana, stay mereka penduduk Mekah maupun selainnya. Itu ada kegiatan-kegiatan. Jadi kalau terjadi seperti yang disebutkan tadi, ya kita juga harus berpikir bersikap adil, ya tidak memberikan stigma negatif kepada orang tanpa alasan yang jelas gitu. Ya, baik, jadi pertanyaan tadi terkait dengan masalah kok ada bookingan hotel bisa berubah gitu. Iya. Mungkin kita tanyakan aja ke ahlinya. Jadi ada yas'al al-an haula يعني تحصل الآن حجوزات يحجزون يعني في فندق معينة أو في فنادق معينة ثم تطلع الحجوزات على غير ما حجزوا مثلا أخذوا في المنطقة المركزية ثم انتقلوا إلى العزيزية مثلا. نعم. كيف تحصل هذا؟ طيب أول شيء الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أول شيء أريد أوضح يعني شركة الرفاع هي شركة تبعنا يعني هي التي تمتلك 18 فندق. أما شركة إثراء هي يعني آخذة ألوتمنت
في فندق الفيرمونت، سويس أوتيل، سويس المقام، بولمان زمزم، والصفوة. فعندنا نحن عدة شركات، عندنا الرفاع، إثراء، إكرام للإعاشة، تلاقي، تأشيرة عمرة. فهذا للتصحيح فقط. نبدأ في السؤال اللي سألته. Jadi sebelumnya dia perkenalkan ya, tadi yang punya 8 hotel itu perusahaan mereka namanya Syarikat Rifa. Ini perusahaan besarnya. Itu yang di tengah mereka itu ada 18 hotel. Coba kita lihat sambil dilihat dia buka ya. Ya. Terus perusahaan mereka yang ini yang apa namanya? Perusahaan mereka Al-Ithra ini. Ini Al-Ithra ini anak perusahaan. Ini khusus main di perhotelan juga. Cuman mereka punya allotment hotel di bintang 5 banyak. Wow. Punya di Fairmont, punya di apa namanya Pullman, punya di Hilton Suite, punya di Swiss Hotel, Swiss Macam, Swiss Macam, punya juga di Pullman Zamzam, Sofwa, punya juga di Hyatt Regency, punya Movenpick. No Movenpick, not allotment. Jadi allotment mereka itu ada gitu. Cuman kalau seperti request ya. Jadi seperti Movenpick ini kan mereka pemain besar di sana kan. Jadi kalau hubungan itu relasi mereka luas. Jadi mereka bisa ngambil di Movenpick, bahkan kalau misalnya ada keperluan, misalnya orang pesan banyak atau dia mau akad dalam setahun, mereka bisa aja ngambil allotment di Movenpick sesuai dengan keperluan gitu. Tapi pasti berat ya budgetnya ya di awal. ما شاء الله. نرجع للإجابة. موضوع الحجوزات كثير يشتكي المعتمرين في إندونيسيا أنه يحجزون من الشركات في السعودية وتحصل أشياء أخرى. طبعا الشركات الإندونيسية لا تذهب إلى الفنادق مباشرة لأن سعرها مرتفع. فالشركات في السعودية تقوم بأخذ ألوتمنت بمبالغ كبيرة من أجل أن تأخذ أسعار أرخص وتبيع سواء لإندونيسيا أو للدول الأخرى. Jadi awalnya itu kalau bertanya kenapa bisa kita booking lalu ada perubahan. Jadi ceritanya gini, kalau orang-orang misalnya jemaah Indonesia atau perusahaan Indonesia, travel Indonesia datang ke sana booking langsung ke hotelnya, biasanya harga hotel itu tinggi harganya. Jadi mereka pun ngambilnya ke perusahaan-perusahaan ya memang mereka sudah bayar, punya allotment, dapat apa namanya, slot jatah. Ya slot jatah murah gitu. Mereka ini lah yang jual ke perusahaan-perusahaan, apakah travel Indonesia maupun travel mana saja di seluruh dunia gitu. طيب نتحدث عن المشكلة التي يعاني منها الإندونيسيين. الإشكالية الشركات في إندونيسيا تبحث عن أرخص سعر، وثم يأتي أحد يغرهم في مكة ويعطيهم سعر رخيص، وهذا الشخص لا عنده سجل تجاري ولا عنده شركة ولا عنده مكتب ولا عنده موظفين، فيبيع لهم، يعطوهم فاتورة من أي شخص، يعني ممكن حتى يكذب على شخص ويأخذ منه فاتورة ويرسل لهم، ثم يأتون إلى السعودية ويفاجئون لا يوجد فندق، ويتصلوا على الرجل لا يرد، والبنزنس كارد المعلومات كلها وهمية، وهنا تحصل الكارثة. Ya, jadi kadang terjadi ya, beliau sebut sebagian kejadian ya. Jadi biasanya orang Indonesia itu kan kalau nyari hotel cari yang paling murah kan. Iya, bintang 3. Enggak, maksudnya dari hotel bintang 5 cari harga yang termurah pula. Dari bintang 5-nya tapi paling murah. Cari yang paling murah. Ya misalnya tuh nawarin Movenpick berapa, saya nawarin berapa, dia nyari yang paling murah gitu. Nah di sini lah mulai datang masalah. Nah masalahnya itu dia kan mulai nyari, dia akhirnya nggak teliti. Ini dia dapat informasi dari siapa. Jadi orang ini kayak bilang misalnya tuh ngasih harga 700 real per malam. Dia bilang kalau saya cuma 500 real. Orang kan terpedaya juga kan. Oh ini lebih murah. Nah, begitu dikasih kartu, kalau gitu di mana perusahaannya? Kadang perusahaannya tidak ada wujudnya, tidak ada keresmiannya, tidak ada pegawainya. Nah inilah yang kadang bikin masalah. Dibuatin nota, kadang nota nggak tahu dari mana dia bisa datangkan gitu. Jadi itu hati-hati, kadang terjadi hal yang seperti itu. Jadi intinya dia minta poinnya itu harus dipastikan dulu. Ngambilnya itu dari siapa gitu. Berarti kiat-kiatnya adalah gini ya Ustadz, jangan sampai pengusaha atau pemilik travel itu percaya dengan hal-hal yang oke lah, murah itu kan bukan menjadi indikasi utama bahwa dia udah pasti nipu. Tapi minimal begitu udah murah, beda dari sebelum pasarannya, salah satu caranya adalah tipsnya atau kiat-kiatnya harus dipastikan bahwa ini perusahaannya apa.
Nah, cara ngecek reputasinya gimana Ustadz? Maksudnya kan kita nggak tahu bahwa ini modal tulisan Arab doang. Ini kayaknya ini udah perusahaan asli sana nih. Maksudnya apa? Gimana cara nyari tahu tahunnya, apa izinnya? Kayak kita misalnya BPOM, kan misalnya gitu kalau untuk di produk ya, atau PPIU-nya atau apanya, itu cara ngeceknya seperti apa? Bahwa ini beneran nggak nipu gitu Ustadz? يعني الآن فهموا النقطة. الآن لابد نتأكد من صحة الشركة. نعم. طيب فالآن كيف نعرف؟ الطريقة عندما تأتي الشركة الإندونيسية تعرض عليها الشركة السعودية، يجب أن يرسلوا أحد مندوب لهم هناك في إندونيسيا أو أي شخص يثق فيه، يذهب إلى المكتب هناك ويدخل المكتب ويشوف يعني هل في عندهم مكتب لهم مقر، هل في موظفين بالداخل أو مكتب وهمي. فهمت؟ فإذا كان في مكتب وفي موظفين وفي مقر رسمي وفي سجل تجاري وفي ضريبة والأوراق الرسمية، عندها إذا تطلب منه عقد، والعقد يكون هذا يعني رسمي ومكتوب فيه الضريبة وكل شيء، ويكون مختم بحيث لا سمح الله لو صارت مشكلة أو صار أي شيء يعني يستطيع أن يطالب بحقه من السلطات. والسلطات في السعودية تتجاوب سريعا في مثل هذه الحالات التي فيها نصب واحتيال، ومباشرة خلال ثواني تأتي وزارة الحج وتباشر الموقع وتحل المشكلة. حتى سبحان الله يعني السلطات يعني تعوض المعتمرين وتسكنهم من عندهم، من عند السلطات السعودية، لا تجعلهم هكذا بدون سكن. Masya Allah. نعم. Jadi begini dia berikan prosesnya ya. Ya sekarang kalau kita di Indonesia ya travel ya, kemudian pengen tahu ini resmi apa enggak? Iya. Ya paling tidak kita ada orang di sana, kirim ke perusahaan itu. Atau kalau kita nggak ada orang, kita ada orang yang kita percaya, datangi dulu perusahaannya, di mana kantornya, masuk dalam kantornya, lihat kantornya ada atau enggak, ada pegawainya atau enggak. Nah, setelah itu setiap kantor itu, setiap perusahaan resmi pasti ada catatan keresmiannya. Nah, itu diperlihatin dari catatan keresmian itu. Oh, jadi ada kayak sertifikasinya gitu. Ya, jadi kayak kita lah, kalau kita punya bikin perusahaan misalnya kayak umroh kan, karena ada sertifikasi dari Kemenak. Oke. Ya, itu ada catatan resmi. Sama kita di sini bikin perusahaan. Perusahaan itu kan ada keresmiannya juga kan dari kita kalau perusahaan sudah berdiri. Nah, itu dilihat. Ya, catatan resminya di negara itu apa? Di Saudi itu apa? Setelah itu dilihat kalau dia ini perusahaan dia bayar pajak atau tidak. Kemudian setelah itu baru dilihat akadnya. Akadnya itu dalam bentuk nota tercantum harganya, pasti akan disebutkan pajak, kemudian pasti ada stempelnya. Nah, kayak gitu. Dan kalau misalnya terjadi sesuatu perusahaan yang seperti ini melanggar, nah itu pihak Saudi Arabia itu Masya Allah mereka sudah menyiapkan hal yang mempermudah untuk komplain, menuntut hak. Lewat apa? Ya, banyak. Apakah lewat Kementerian Haji, bahkan bisa dituntut diberi sesuatu, sisa dia hubungi dalam waktu beberapa saat saja, itu langsung datang tuh orang pemerintahan ke lokasi, memastikan membereskan masalah. Kalau jemaahnya misalnya ditelantarkan, mereka akan beri hotel gratis dari mereka. Kalau terjadi seperti itu. Masya Allah. Itu kalau bermain resmi seperti itu. Makanya orang yang kalau sudah bermain resmi, ada yang macam-macam, itu gampang sekali nuntutnya. Gampang diberesin. Jadi istilahnya that hotel official from Minister of Hajj and Umrah, dari turun tangan langsung dari Kementerian rapi apa segala macamnya, sehingga begitu ada macam-macam bisa langsung cepat ditanganin. Iya. تكمل هذا الحديث، من الأشياء اللي تحصل أحيانا تكون الشركة مثلنا، يعني بعضهم عندهم ألوتمنت، فبعض الشركات يعني يصير عندها جشع وطمع، فيكون عندهم 100 غرفة، فيأخذ حجوزات مثلا من الإندونيسيين يأخذ 130 غرفة، فيأتي وقت التسكين وهو يعني صارت له مشكلة. هو كان يظن 30 غرفة الزيادة سوف يجدها من عند أصدقائه، فيتفاجئ أنه ما في، والناس وصلت إلى الفندق، وهنا تحصل المشكلة ويصير في تغيير في الفندق، وهذا خلاف المتفق عليه. Ini juga beliau terangkan salah satu hal yang biasanya terjadi kenapa. Ya misalnya kayak perusahaan beliau ya, sudah punya allotment misalnya. Anggaplah di satu hotel mereka punya 100 kamar. Ternyata dia terima dari Indonesia pesanan 130 kamar. Lebih dari allotment yang dia punya. Supply demand-nya nggak seimbang. Iya, dia punya ketamakan lah mau dapat ini. Dia mikirnya gampang lah. Saya kan 100 kamar punya, 30 saya bisa cari dari teman-teman saya.
kan gitu kan ngomongnya kan. Tapi begitu hari hanya jemaahnya datang, dia nggak bisa dapat 30 kamar Iya, itu yang terjadi tuh. Akhirnya mau tidak mau ya dipindahin lagi tempat lain. Kayak gitu. Oh, ini harus pinter-pinter nyari vendor atau agent ya berarti ya. Ya kayak semacam Ithra company. Ithra company. Iya kan, maksudnya iya pesen dong 130 kamar. Iya. Padahal di situ tinggal 100 kamar misalnya. Ya, dia cuma punya 100 sebenarnya yang di tangan dia. Oh, jatahannya dia cuma punya 100 rooms misalnya. Yeah. Tapi ternyata permintaannya misalnya berapa? 120 misalnya. Ya 120 rooms. Iya bisa. مشكلة. نعم مشكلة كبيرة. مشكلة حرام. وأحيانا من الأشياء التي تحصل أن صاحب الألوتمنت يعني يصير فيه طمع ويحجز من عنده مثلا 30 غرفة، والأسعار قبل الدخول بأسبوع أو أسبوعين ترتفع 200%. فيذهب يبيعها لإنواس آخرين، وهؤلاء الذين يأتون هو يصرفهم في أي فندق آخر ويحاول يعوضهم بأي شيء من أجل أن يكسب مالا أكثر. وهذا يعني العمل غير صحيح شرعا ونظاما، يعني سيسبب يعني كارثة كبيرة، لأن هؤلاء المعتمرين اللي جاءوا من إندونيسيا جاءوا بمالهم وباعوا أغلى ما يملكون في إندونيسيا، فعندما يأتون إلى مكة ويتفاجئون أن هذا الطماع قد أخلف الوعد فتحصل الكارثة. Jadi kadang juga musibahnya tuh ya seperti oke, dia cuma punya 100 kamar. Pesan 130 ya saya bisa temukan. Begitu ditemukan 130, harganya nggak seperti 100 kamar ini. Apalagi kalau sudah dekat waktunya, mungkin naik 200% harganya. Kalau seperti misal di Ramadan ya tertafi. Nah, seperti di Ramadan. Desember. Khususnya Desember, seperti Desember musim dingin, winter. Desember kan musim libur, orang pada libur. Liburnya bukan dinginnya. Oke. Jadi ketika sudah naik harga seperti itu, ya mereka kan harus bayar banyak, nanggung kerugian kalau mau penuhi 130. Ya daripada kita bayar kelebihan 200%, ya mending kita bagi aja ke tempat lain. Nanti bilang aja ke jemaahnya ini ada kesalahan begini, bikinlah alasan macam-macam. Nah, jadi itu kadang terjadian seperti itu. Masya Allah. Allah ibarik fik. Jazakallah khair. Jadi mungkin dari ininya ya, kalau di ini saya intinya memang kita harus ada mitra yang bagus. Itu penting. Orang-orang yang punya takwa kepada Allah. Jadi orang yang tahu bahwa ini tamu-tamu Allah yang datang ini, bukan orang yang bukan yang sangat gampang dia bisa telantarkan atau dia bisa merubah pembicaraan. Kadang orang-orang yang sudah datang dengan menyusun program ibadahnya, apalagi dia sudah menunaikan, sudah mengeluarkan harta untuk itu. Jadi itu perlu orang-orang yang menyadari itu untuk kita kerjasama dengannya. Jadi catat teman-teman yang barakallahu fikum Ustaz, artinya nggak cuma sekedar dia punya usaha, dia punya kenalan networking atau hotel di sana banyak apa segala macamnya, tapi yang paling terpenting adalah carilah mitra yang betul-betul takut kepada Allah Azza wa Jalla. Masyaallah. Masyaallah. Ittaqillah ya akhi. Masyaallah. Naam, ittaqillah. Ittaqillah ya. Nah, ini salah satu contohnya adalah tentang Ithra ini nih. Ithra company is a leading company proud to serve to guests of Duyufur Rahman inside and outside the kingdom. Masyaallah. Dan seterusnya ya, nanti kita mungkin bisa dibagikan apa segala macamnya. ايش عندكم من الخدمات هنا في الإثراء؟ عندنا لتأشيرة العمرة، وعندنا الإعاشة، وعندنا خدمة الVIP المكتب التنفيذي. ما شاء الله. نعم. وعندنا الفنادق الاقتصادية الأكونومي. Apa Ustaz? Jadi dia di Al-Ithra ini saya tanya, mereka punya fasilitas apa saja? Jadi mereka punya banyak macam selain dari hotel bintang 5 itu tadi. Ada juga ekonomi. Mereka punya dapur juga, catering. Mereka punya visa juga, provider visa juga mereka. Kemudian kalau harganya sih nanti kita ceret dulu ya, kalau kita sudah nyoba ini selalu bagus harga mereka. Kemudian mereka juga punya maktab PIP, punya kantor PIP untuk penyambutan. Masya Allah. Nah, ini mungkin kita tanya nih, المكتب التنفيذي PIP هذا كيف شكله؟ هذا المكتب التنفيذي خاص برجال الأعمال، يعني يتم التنسيق مع المكتب التنفيذي في مطار الملك عبد العزيز الدولي،
وتأتي له سيارة خاصة وتأخذه من الطائرة، تقف له عند باب الطائرة وتأخذه، ثم تأخذه لصالة كبار الشخصيات ويجلس ويعني يقوم بضيافته بالقهوة والتمر وما إلى ذلك. ثم يكون حتى له يعني إجراءات سريعة في الكونتر الخاص في VIP بحيث يخرج مباشرة ويجهز له الشنط مباشرة، يعني خدمة كاملة A to Z. Masya Allah. Nah. Jadi itu kantor VIP itu di Bandara King Abdul Aziz di Jeddah. Jadi kalau dia mau pakai fasilitas ini, nah itu dijemput dari pintu pesawat, dinaikkan ke mobil mewah, terus dibawa ke tempat penungguan mewah, ada makan, ada ini, diselesaikan masalah imigrasinya, dibereskan barang-barangnya, dia sih keluar aja, gitu. Tinggal bawa badan aja udah semua diservis. Nah itu mereka punya juga pelayanan itu. طيب نتحدث عن ممكن نعطي نبذة عن فنادق مكة والمدينة. Nah, Masya Allah. Gimana kita mau bicara masalah hotel Mekah Madinah? Iya. Supaya ada dikasih info-info bagus gitu. Iya dong. Boleh. Nah, coba. Tapi sebelumnya Anda satu lagi Ustadz. Mau ngasih tahu, ntar mungkin Ustadz bisa ceritain ya. Ini bentuk apresiasi sebenarnya ke Ustadz dan relasi jaringannya beliau nih Ustadz. Teman-teman sadar nggak? Umroh keberangkatan yang memang sudah full seat ini, Ana 2 bus, jadi 2 bus dalam waktu yang cepat, singkat kita jualan berapa? 1 bulan, 2 bulan, only 2 months. Ya, akhirnya dan teman-teman bingung kan, kenapa bisa paket umroh sambil al-ula, umrah plus al-ula plus Taif plus bla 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 banyak, itu hanya 43,9 juta. Start from 43 juta. Coba Ustadz mungkin tanyakan sama beliau, kira-kira tebak-tebakan untuk umrah plus al-ula plus Taif plus 2 hotels Makkah Madinah bintang 5. Ya, itu aja gambarannya, tanyakan ke beliau kira-kira yang paling pantas dengan rupiah berapa. Dan nanti jawabannya sebetulnya teman-teman bingung kok bisa 43, karena harga yang diberikannya udah kita bisa minimkan itu karena relasi-relasi Ustadz ini loh. Ya Masya Allah, kita bisa dapat HPP yang murah banget gitu loh. Anda lihat toko sebelah itu 50-an juta dengan paket yang seperti itu. 10 days, 10 hari. Bayangin Ustaz, 10 hari, 11 ya. 11 days ya, 11 hari. Umrah, Al-Ula, Taif, bintang 5, 5 stars, 2 hotels, Makkah, Madinah, 5 star, Clock Tower. Pesawat Saudi ya. Pesawat Saudi 11 hari. 11 days. يعني الآن Guess. يبي يجربك يعني. هم الآن عندهم عمرة. نعم. يروحون باصين. إن شاء الله بإذن الله. لا خلاص. هذا باصين جاهزة عندهم الآن. نعم. كيف سووا؟ خلال شهرين فقط. ما شاء الله. خلال شهرين. ما شاء الله. الآن عندهم فندق 5 نجوم. ما شاء الله. في مكة والمدينة. ما شاء الله. طيب وعندهم الزيارة إلى الطائف. ما شاء الله. والعلا. يعني تقريبا وعندهم الطيران السعودية. ما شاء الله. تقريبا كم يكلف مثل هذه؟ لا هذا كم ما في مشكلة. نحن نعطيك داون برايس إن شاء الله، بس يحتاج لأنه في الطائف وفي العلا، فيحتاج ترتيب وتنسيق، لأنه العلا وهذه تحتاج حتى تصريح، ما ليس هكذا. Jadi dia harus ngitung detail dulu ketika ngasih harga. Oke. Karena masalahnya ketika ngatur ke Al-Ula atau ke Taif itu ada izin tersendirinya. Oh ya, tapi maksudnya Anda sudah all in. All in, harga segitu udah all in. خلي مثلا الآن تقريب يعني كم الشكل التقريب؟ لا يحتاج ترتيب، ما يصلح الآن. طيب الآن عندهم الآن هم إن شاء الله we'll give you free إن شاء الله. هو الآن يبيعون ب 43 مليون روبية. شوف. نعم. رخيص. وفي ناس يبيعون أكثر. أنا ما أعرف أصلا 43 مليون كم سعودي. Jadi 43 juta itu berapa real Saudi, dia juga nggak tahu sekarang berapa. Jadi mau hitung dulu. Ya. Maksudnya ini Anda udah cek dan pada kaget juga. Saudia 2 hotel bintang 5, 5 stars,
Al-Ula, paket all in. ان شاء الله ساعطيك خطه كامله وبلان كامل عن السعر وعن التفاصيل الرحله كامله ان شاء الله باذن الله. 1200. بإذن الله. ايوه. هذا التكلفة لكل واحد 10,200 هم ريال. اشتروا هكذا؟ الواحد اشتروا هكذا؟ لا ما شروا هكذا، باعوا للزبائن. طب هم بكم اشتروا؟ Lah ما لا تفاضل. Ya tentunya kalau harga itu harganya udah bagus di apa namanya, bisa dapat segitu. Iya, dia pasti harganya ngasih lebih turun gitu loh. Jadi kalau dia cerita di sini kan orang akan tahu modal antum berapa nanti HPP ya gitu loh. Off cam aja ya behind the camera ya, insyaallah ya. Tapi kasih tahu juga Sat, di luaran yang Anda cek ya, di luaran yang Anda cek dengan paket seperti itu, oke. الآن في نفس البرنامج نفس الشكل في من يبيع بهذا. نعم. يعني أغلى ب 3000. فرق كبير. فرق كبير. لا قل له نعطيه سعر كويس. Kasih tahu juga San. أقل سعر إن شاء الله في إندونيسيا إن شاء الله. Bisa lebih murah, kasih tahu juga karena Anda ngambil Saudianya sama antum San. Gimana saya kasih tahu San? إن شاء الله أقل سعر في إندونيسيا بإذن الله. لا هم عندهم الخطوط السعودية يأخذون مباشرة ما شاء الله منه. لا أنا الطيران ما أوفر طيران. Apa San? Nah. Jadi untuk masalah ini airline biasanya pengusaha hotel itu. لكن من دخولك السعودية تأشيرة ونقل tiba di ini. وزيارة مكة، مدينة، الطائف، العلا، حجز الروضة. Perlu apa namanya visanya, masuk raudhanya, terus ke Taif atau ke apa namanya ke Al-Ula, terus urusan Mekah dan Madinah semuanya, ziarat itu semuanya yang mereka siapin. Tapi terkait dengan masalah hotelnya, mereka biasanya pengusaha hotel itu dia apa namanya nggak semuanya ikut di situ. Oh, ya. Okay. Itu mappingnya biasanya di travel langsung ke pihak lain gitu. Dan dia bisa lebih murah dari sebelumnya. Jujur-jujuran aja, kalau tadi dengan paket Anda segitu, apa tadi 10,000. Iya kan dia bisa ngasih harga lebih bagus dari, mungkin antum jualnya bisa lebih murah kalau ngambil dari dia lagi. Wallah. Tomorrow I'm with you. ما شاء الله شوف ما شاء الله إثرا company in my heart. Nah, kita masuk ke obrolan tadi Ustaz tentang hotel-hotel di Mekah Madinah. أعطي له بعض الملخصات. طيب نتكلم عن مكة المكرمة يوجد فيها 1309 فندق في مكة المكرمة كاملة. Jadi di Mekah itu seluruhnya ada 1309 hotel. 250,000 غرفة. 250,000 kamar. نعم. الفنادق ال5 نجوم تشكل 3%. Untuk bintang 5-nya di Mekah itu sekitar 30%. سواء كانت التي على ساحة الحرم أو Apakah itu di dekat Masjidil Haram atau di luar Masjidil Haram yang bintang 5? 30% aja dari semua jumlah hotel. نعم. فاهم. نعم صحيح. والمدينة كم الفنادق؟ الفنادق 340 فندق. Kalau di Madinah ada 340 hotel. 5 نجوم 15 فندق فقط. Yang bintang 5 cuma 15 hotel kalau di Madinah. نعم. مكة المكرمة الشيء المشهور المعروف فيها اللي هي أبراج الساعة. Kalau di Mekah kan yang paling masyhur kan di Tower Zamzamnya kan. Iya. في الوسط الفندق الذي فيه الساعة هذا فيرمونت. Yang di tengah kalau di Tower Zamzam itu kan Fairmont. Ya. نعم. وبولمان زمزم وسويس أوتيل. Ada Pullman Zamzam, Swiss Hotel. سويس المقام. Swiss Maqam. قصر مكة رافلز. قصر مكة رافل. موفنبيك هاجر. موفنبيك. بولمان زمزم ذكرنا صح. المروة ريحانة من روتانا. المروة ريحانة 7 فنادق. هذه هي الأبراج. Oke. Ya di dalam itu ada sekitar 7 hotel lah di dalam. 7 hotel. وأقدم فندق بولمان زمزم هو أقدم. Dan paling lama dari hotel di Tower Zamzam itu Pullman. لأنه أول فندق بني.
karena dia itu adalah awal hotel yang dibangun di وهو الفندق الذي يحبه الأندونيسيين. ada itu yang paling banyak dipakai oleh orang Indonesia. وبولمان زمزم الآن يتم تجديده، بدأوا من الأدوار العلوية ويجدد دور يعني ممكن خلال الفترة القادمة إن شاء الله سيكون كامل مجدد. Nah, jadi memang seperti informasi kemarin bahwa Pullman Zamzam itu sekarang lagi ada renovasi. Oh iya, benar kan awalnya kita mau Pullman Zamzam tapi kita move to Movenpick. كانوا ترتيبهم في السفر هذا نعم في بولمان زمزم لكن بما فيه تجديد صار ينتقلون إلى موفنبيك. أيوة. لا هو شغال ما هو موقف. الآن هم يجددون مثلا 80 دور. ال20 دور العليا يجددوها تحت شغال عادي مفتوح يعني ليس مغلق. Jadi dia kasih info bahwa ada renovasi betul tapi nggak semuanya ditutup hotelnya gitu. Jadi misalnya di atas 20 lantai direnovasi, di bawah tetap beroperasi. Tetap beroperasi. Oke, dan outside Darut Tauhid Intercontinental جبل عمر. دار التوحيد انتركونتيننتال يعتبر VIP يعني لكبار الشخصيات. وهو أغلى فندق في مكة. Ya, jadi kalau Darut Tauhid itu dihitung hotel yang paling mewah lah untuk kelas-kelas VIP dan itu dianggap yang paling bagus gitu di Mekah. نعم بجانب الأبراج السبعة في الصفوة، فنادق الصفوة. صفوة. نعم أول فندق الصفوة البرج الأول. Oh, justru yang Sofwa yang pertama ya? Untuk di luar dari Clock Tower. Ya, Sofwa itu di gugusan yang di sampingnya tower. Iya, sampingnya yang di bawahnya kita tahallul potong rambut. الصفوة البرج الأول، الصفوة أوركيد، بعدين الصفوة البرج الثالث، الصفوة درر الإيمان، الصفوة دار الغفران. هي 5 أبراج. Di dalamnya ada 5 tower lagi. Ada Sofwa 1, ada Oranges, البرج الأول أوركيد، ada البرج الثالث درر الإيمان، الغفران. Dar al-Ghufran. Yang di belakang WC3. Ada 5 ya di belakang WC3. والفنادق من الصفوة التي فيها إطلالة هي فندقين فقط. الفندق الأول الصفوة البرج الأول هو الأفضل في إطلالات الكعبة المباشرة البانوراما، ثم الصفوة أوركيد فيه إطلالات حرم وكعبة، وهي أفضل فندقين في الإطلالات المباشرة على الكعبة. Jadi dari 5 gugusan di As-Sofwa itu yang punya view haram itu cuma 2. Yang di depan yang pertama dan Orange itu. الكعبة ليس حرم كعبة. Yang langsung lihat ke Ka'bah. Langsung lihat ke Ka'bah. لكن الصفوة البرج الثالث ودار الإيمان أو درر الإيمان والغفران لجد فيها إطلالات حرم. Jadi yang 3 ini kalau bukan di situ nggak ada lagi. Nggak ada view ke Ka'bah kalau itu. اوكي. وافضل فندق في الصفوة مجدد ونظيف بس سعره مرتفع مقارب بسعر فيرمونت هو الصفرة دار الغفران. Dan di antara mereka yang sudah direnovasi bagus gitu dan harganya mirip dengan Fairmont itu As-Sofwa sama Al-Ghufran. Oh, yang mirip sama Fairmont, Al-Sofwa di apa ya? Di satu gugusan itu di samping. Pembaruan itu ya? Sudah terperbaharui. Oh, oke. Nah, jadi dia kelasnya mirip Fairmont. Nah, Afwan Ustadz, mungkin bisa ditanyakan gini, kan kenapa akhirnya inilah hotel kayaknya orang Indonesia di sini, yang favoritnya di sini, atau mungkin ada hotel-hotel yang mungkin di Madinah apa segala macam tuh ngelihat bahwa kayak, oh kenapa ya? Kok ini rata-rata orang-orang Uzbek, orang-orang apalah apa segala macamnya misal. Itu memang ditetapkan dari sananya, langganan agentnya, atau favorit-favoritan orang Indonesia, atau latah aja? Gimana tuh Ustaz? يعني هذا يسأل الآن في فنادق مثلا هذا يكثر فيه الإندونيسيون وهذا فيه أوزبكيون وهذا فيه جنسية. هل هذه نظام في الدولة أو يكون يعني شيء؟ لا، هي حسب التسويق. الشركات توجه في إندونيسيا توجه الناس إلى فندق معين فيذهبوا إليه. يعني الصفوة هم يحبونه الإندونيسيين ممكن أكثر من الأبراج لأن النزول إلى الحرم أسهل، بخلاف الأبراج تنزل من مصعد إلى مصعد، في مصاعد متعددة وثم تمشي إلى الحرم مسافة، فدائما الإندونيسيين يحرصون على أن الفندق يكون سريع النزول. فمن الفنادق سريعة النزول الصفوة. Ya, jadi itu katanya tabiatnya aja karena biasanya
orang itu kan perusahaan-perusahaan yang ngarahin ngambil di mana gitu. Cuman kalau dia software itu biasanya orang Indonesia lebih suka daripada di Tower Zamzam karena turunnya ke Masjidil Haram lebih cepat gitu. Langsung. Jadi enggak dari P11 to kalau zero. di Tower Zamzam kan lewat Mall. kita turun dulu dari lift masuk lagi. ياخذ وقت كثير جدا. Kadang ngambil waktunya banyak gitu. Iya benar, turun dari P11 atau dari P5 sus makom gitu kan, P5 ya, set ke lantai 0 atau 0, terus jadi jalan lagi, pengen buru-buru regut gitu apa Ustaz? طيب الآن الصفوة تكلمنا مثل حرف ال الصفوة، بعدين الأبراج السبعة، بعدين مكة تاور ومكة هوتيل. أيوة. هذه أيضا يحبها الإندونيسيين. مكة هوتيل هو الأنظف ولكن سعره أعلى. مكة تاور هو إيش الأقدم وسعره أقل وأكثر شيء يأخذوه الإندونيسيين. أيضا معلش من المميزات في فندق مكة تاور أو مكة هوتيل سرعة النزول للحرم. Jadi tadi itu untuk gugusan As-Safwa tadi ya sudah bentuk L. Setelah itu di sampingnya sebelah kanan itu Tower Zamzam. Setelahnya itu ada dua di situ, ada Makkah Hotel sama ada Makkah Tower. Nah ini yang banyak dipakai oleh orang Indonesia juga, khususnya di Makkah Tower itu karena harganya lebih murah dan bersih gitu. Oke, Afwan Ustaz, dipotong. Makkah Tower tuh yang udah mau ngarah ke Anjum. Nama-lamanya Hilton nama-lamanya. Oh, Hilton. Oke, kirain yang baru yang mau ke arah ke Anjum yang harus naik bis dulu tuh apa namanya? Oh itu JW Marriott, JW Marriott. Iya itu Le Méridien. Iya, Le Méridien, JW Marriott, yang dekat sama apa? Nanti dia sebentar lagi dia cerita. Oke. Nih, jadi Mekah kenapa senangnya juga di Tower Mekah itu bekas Hilton dulu itu atau nama-lamanya Hilton. Itu karena gampang juga turun ke haramnya. Iya. Lebih cepat gitu. الآن أيضا جنب مكة تاور جنبه دار التوحيد تكلمنا عنه. الآن في الخلف في جبل عمر خلف دار التوحيد مباشرة. جبل عمر أول فندق خلف دار التوحيد مباشرة أجنحة هيلتون سويت، ثم بجانبه حياة ريجنسي، ثم بجانبه كراد مكة، ثم الآن فتح أخيرا الجميرة جبل عمر. فهذه في الصف الأول خلف دار التوحيد مباشرة في جبل عمر. نعم، وهي سهلة النزول للحرم أحسن من الأبراج أو أفضل من الأبراج، لأن المعتمرين ينزلوا مباشرة سهلة النزول، ما فيها مصاعد كثيرة مثل الأبراج. Ya, kemudian sekarang ini ada hotel-hotel mewah juga di Jabal Umar namanya. Itu dari Darut Tauhid di belakangnya. Ke belakangnya. Nah, jadi situ ada Hilton Suite, ada Hyatt Regency, terus ada Jumeirah. هيلتون سويت، حياة ريجنسي، كراد مكة، الجميرة جبل عمر. Terus ada Jumeirah Jabal Umar. Nah, ini juga disenangin karena ini mudah turunnya juga. Hotel bintang 5 langsung turun ke haram juga, enggak terlalu banyak naik-naiknya gitu. Ya itu. Jadi langsung bisa ke haram. Nah. Dan satu lagi, Al-Baik. أمشي البيت. Jabal Umar. في هيلتون سويت. Ya. داخل. Set naik ke atas. Masya Allah. نعم. أيضا الفنادق في جبل عمر في بالخلف هذه الفنادق خلف هيلتون سويت في دبل تري هيلتون أو قبل دبل تري هيلتون في هيلتون كونفنشن، هيلتون مؤتمرات. هنا هيلتون سويت، هنا هيلتون كونفنشن، يعني فوق شوي مو بعيد بالمشي، لكن بعدين بالخلف في دبل تري هيلتون وهو بعيد شوي، وفي الماريوت جبل عمر، وفي أدرس جبل عمر العنوان. Apa hotel address? New Hotel. New Hotel ya, address funduk. Ya. Ada hotel address itu. Ya. Terus ada hotel baru lagi. Tapi sebelumnya itu kan ada hotel untuk Hilton Convention itu kan. Terus ada apa namanya? Double Tree Hilton. Double Tree itu agak Marriott Jabal Umar. Marriott Jabal Umar. Hilton Convention هو أقرب منهم، أقرب للحرم. Di Hilton Convention lebih dekat ke haram. لكنه ليس مثل هيلتون سويت وحياة ريجنسي، يعني هو أبعد شوي. أبعد Hilton Convention أبعد. لا. أبعد من هيلتون سويت. نعم أبعد، لكنه أقرب من الماريوت والفندق أيضا نظيف جدا، يعني من مميزاته نظيف جدا، يعني VIP. Ya, kemarin waktu Muktamar Internasional kan kita tinggalnya di situ, Hilton.
convention itu ya, karena muktamar ya. Saya baru tahu bahwa itu lebih jauh daripada Hilton Suite. Padahal kemarin saya ngerasanya itu turun ke bawah langsung ke haram, dekat banget gitu. Oke. Nah, أرخص فندق في جبل عمر دبل تري هيلتون. Di Jabal Umar itu yang paling murah katanya Double Tree Hilton. Paling murah ya. Nah sekarang gini aja Ustaz, istilahnya kita matriksnya seperti ini. Mungkin bisa tanyakan langsung sarannya untuk orang-orang Indonesia booking pada beliau, atau mungkin ngelihat kira-kira hotel yang bintang 5 dekat haram paling murah. يعني الآن اقتراحكم للشركات والإندونيسيين الذين في هذا المجال يعني من هذه الفنادق يعني مكة أي أقرب بس فندق قبل الإجابة على هذا السؤال في فنادق ما ذكرناها في جبل الكعبة، فندق أنجم ملاصق له شذا مكة، ملاصق له شيراتون جبل الكعبة. Ini ada hotel lagi disebut Jabal Ka'bah. Itulah Anjum, Syada, kemudian Sheraton, 3 hotel bersambung. Oh, Syad itu bukan di Madinah? Syada, ada juga Syada di Madinah. Ini yang di sampingnya Anjum. ملاصق لأنجم. Sebelum Sheraton. طبعا الأندونيسيين يحبون يسكنون في أنجم. Banyak orang Indonesia di Anjum gitu. لأن السعر منافس. Karena di Anjum itu harganya bersaing. Iya. Tapi akhirnya jadi bercandaan kan, dekat di mata jauh di kaki. Kalau sahur bisa ya di Anjum. يقول قريب في العين لكن بعيد في الأقدام. نعم بعيد صحيح. بعيد. dekat di mata jauh di kaki. هو بعيد عن باب الحرم مباشرة بعيد. لذلك أنا نرجع للسؤال، هو أفضل فندق يسكن فيه الإندونيسيين؟ أظن الصفوة هو أفضل فندق لأنه سعره مناسب وسهل النزول للحرم. Jadi yang sudah terbukti itu yang berjalan itu orang senangnya di Asofwa karena itu harganya yang paling bagus. Di antara semua hotel-hotel situ terus paling dekat ke haram gitu. Paling Makanya dekat. Banyak orang yang ambil di situ. Iya, terus banyak yang murah-murah jajanannya, oleh-oleh gift ya. هذا بالنسبة للأبراج. بالنسبة لجبل عمر الأفضل لهم دبل تري هيلتون لأن السعر مناسب. Kalau di Jabal Umarnya yang paling bagusnya itu Double Tree karena itu harganya biasanya lebih bagus. Okay. Catat teman-teman, Sofwa Double Tree. نعم صحيح. Makkah. صحيح. جبل الكعبة أنجم. جبل الكعبة أنجم. اوكي. الأبراج الصفوة، ليس الأبراج الصفوة، لأن الأبراج هي 7 ليس لها علاقة بالصفوة. الصفوة فنادق منفصلة عن الأبراج، فأفضل شيء في الصف الأول الصفوة، في الصف الثاني في جبل عمر دبل تري هيلتون، في جبل الكعبة أنجم. Ya, jadi kalau diurut 3 saf, ini gugusannya Sofwa ini 5 hotel tadi, terus 7 hotel di Tower Zamzam. Itu yang paling bagus di situ Sofwanya. Tapi kalau di soft 2 yang di Jabal Umar semua itu tadi itu Double Tree. Tapi kalau di soft ketiga di Jabal Ka'bah yang Anjum, Syada dengan Sheraton itu mungkin Anjum yang paling bagus. Oh, jadi memang kalau teman-teman mungkin biar kebayang yang udah pernah umroh atau yang bahkan yang justru yang belum pernah umroh, 3 itu tuh sarannya. Jadi ada level 3 Thalatha. Masya Allah. Itu mainnya di bintang 5. Bintang 5. Kebanyakan orang Indonesia kan bukan di bintang 5, mainnya di bintang 4, bintang 3. Itu beda lagi tuh ya? Itu beda lagi. Mungkin bisa ditanyakan kalau yang bintang 3. يعني الآن هذه 5 نجوم. نعم. لكن أنا قلت لهم إندونيسيين الغالبية الذين ذهبوا للعمرة ما هم في 5 نجوم. نحن سنتكلم عن الفنادق غير هذه. بس الوقت نختصر. طيب نختصر. طيب بس في نقطة، أفخم فندق في الأبراج رافلز مكة، وفي جبل عمر كوراد مكة. Kalau dihitung yang paling besarnya, Raffles itu yang terbesar di Raffles. Ya, di Tower Zamzam. Raffles ya. Qasr Makkah Raffles. Qasr Makkah Raffles. Iya. Terus yang ya, kalau di apa namanya? Di Jabal Umar yang paling besarnya Qurrat Makkah. Itu yang paling besar. Yang ini bintang 3 apa bintang 4? Itu tadi bintang 5. Bintang 5. Lanjutin yang tadi. Oke. Kalau yang bintang 3 maksud Anda, Ustaz? الآن 3 نجوم أقرب اقتراح. الماسا جراند أول فندق يعني بالنسبة للإندونيسيين متميز، فندق نظيف والأكل عندهم ممتاز. بالنسبة للإندونيسيين يحبون الأكل في فندق الماسا جراند. ماسا جراند itu sudah banyak keistimewaannya untuk orang Indonesia. Pertama harganya bagus, dekat juga. Terus makanan Indonesia juga orang senang gitu. من الفنادق المميزة عند الإندونيسيين فندق ريانة أجياد.
juga dari pondok yang ini, hotel yang ini, Rayana yang di Ajiat. أيضا إلى في المشاعر الآن اسمه برستيج تغير اسمه Kemudian وهو ada, أفضل من ريان هو أقرب للحرم وأنظف. نعم. ya ada Ilaf Masyair dulu namanya, sekarang sudah ganti nama, baru namanya baru, itu lebih dekat dan lebih bersih. Oke, catat teman-teman ya. Tadi Mekah, sekarang kita move to Madinah, Funduk. Sebenarnya itu kalau saya yang saya ketahui, mapping itu kayak gitu kan, setiap travel itu ada kebiasaannya masing-masing. Betul. Ada jemaahnya masing-masing. Ya. Kan? Ya sebenarnya intinya itu kalau dari sudut keamanan dari jemaah umrohnya yang mau misalnya pergi langsung atau dia rombongan khusus misalnya, atau kalau travel dia mau mapping yang bagus, dia cari partner yang bagus aja. Ya, itu aja poinnya di situ sebenarnya. Nah, insya Allah partner yang bagus adalah Ithra Company. Masya Allah. أنا كل يعني الخلاصة يعني تعلم فيها الفنادق لابد معك شريك طيب هنا في السعودية. نعم صحيح، يكون وهذا صادق يقول لك وأمين. أحسن شريك الإثراء. بإذن الله نكون عند حسن الظن ونقدم أفضل إن شاء الله. خدمات للمعتمرين الإندونيسيين. Kata beliau dengan izin Allah dan ولنا الفخر بذلك أن نخدم ضيوف الرحمن من إندونيسيا. ya, dan kami insya Allah mudah-mudahan seperti sangkaan baiknya. Ya, mohon kepada Allah supaya seperti sangkaan baiknya, dan kami juga merasa bangga bisa melayani tamu-tamu Allah gitu. Masya Allah. أيضا في فندقين ما ذكرناهم، فندق الفجر بديع 2 هو برضو من الفنادق الاقتصادية وسعرها ممتاز، وفندق مكارم أنكس، مكارم أجياد أنكس اللي هو الخلفي، لأنه الأمامي سعره أغلى. مكارم أنكس هو من الفنادق المفضلة لدى الإندونيسيين في تلك المنطقة، يعني منطقة أجياد. Ya, jadi kalau di Arajiat itu sudah dimaklum ya. Tadi sebut Almasa Grand, ada lagi Fajar Badi 2. Terus ada lagi Makarim, bukan Makarim yang ini, tapi Makarim yang di belakangnya. Itu sering dipakai juga sama orang Indonesia. Udah pada repot-repot, mending cari mitra lah yang tepat gitu insya Allah ya. Jadi ceritanya tuh panjang sebenarnya. Iya panjang, mendingan kalau kita nih sebagai travel langsung udahlah jangan jelas-jelas, agent yang resmi ya, secara official terdaftar, tersertifikasi dan seterusnya gitu ya. Kalau saran saya sih insya Allah, karena memang ini juga ya istilahnya partnernya Ustadz Zul juga gitu ya. Jadi kalau mau tahu lebih lanjut, Ithra ada di Instagram. Ya. Ya. Sahih. Instagram buka Dim, ini ya. You have Instagram account. Coba buka accountnya Dim. Ini nih. Itu kan tertulis Ithra VIP kan. Memang kerjanya mainnya mereka di VIP. Ini cabang dari Syarikat Rifa. Tapi mereka juga main di selain Bintang 5. Ya, pemain hotel biasanya kayak gitu. Ya, tapi rata-rata memang fokusnya di VIP ya. Masya Allah, VIP. Ya, Facebook juga ada. Ya, teman-teman tinggal masuk aja Ithra VIP, itu nih akunnya kita munculin di sini, terus sama di Facebooknya juga ada di sini. Masya Allah. Oke, gimana cara biasanya kayak kontaknya atau apa buat teman-teman? Langsung aja mungkin bisa ya Ustadz ya? Ya, jadi ada di ininya. عندك أرقامكم هنا في؟ نعم موجود. ada katanya di. موجود تحت. Itu alamatnya di نفس Mekah. الإعلان موجود. انزل. Itu kantor mereka. معنا فوق. موجود. Itu dipencet tuh. Kiri. Kiri. Oh, kontak. Ya. Kontaknya di sini. موجود. Itu ada nomor WhatsApp-nya, media mereka semuanya. Masya Allah. Ya 055 dan sekian. Buka aja deh teman-teman semua. Silakan langsung kolaborasi insya Allah, amanah, karena beliau insya Allah orang yang takut kepada Allah. Ya, maksudnya kita nggak muji-muji kayak gitu ya. Kita, kalau muji orang itu kata Nabi SAW, nahsibuhu kadzalik, wallahu hasibu, kita sangka seperti itu. Ya, maksudnya teman-teman ini dari sudut muamal kan kita kenal ya, insya Allah. Beliau juga lulusan Universitas Madinah juga beliau. Jamiah Islamiyah. Pernah masuk di program magister juga di ini. Nah, cuman keahliannya sekarang dia bisnis. Ustadz Ali, Masya Allah. Syahdiri. Jadi lulusan Universitas Islam Madinah, S2. Jadi bukan LC doang, tapi ada MA-nya. LC, MA, Masya Allah, Ustadz Ali.
Semoga Allah selalu jaga antum. Hayakallah, Allah barik fiik. Masya Allah. Nanti insya Allah kita ketemu lagi. Oh ya Ustaz, tanyain. Kira-kira tanggal 2, tanggal 3 program kita nanti. Insya Allah, jadi buat teman-teman, insya Allah minggu depan kita berangkat umroh yang jamaahnya udah sold out, full seat, bersama Ustadz Zulkarnain Sunusi. Ya semoga Allah jaga beliau. Nah itu kita ada di Mekah tanggal 3. Ya jadi tanggal 3, 4, 5, 6, 7 insya Allah itu ada di Mekah. Nah selanjutnya ada di Madinah, ada Al-Ula dan seterusnya. Mekah, Taif, Madinah, Al-Ula. Nah artinya beliau akan ada di sana nggak? Kita ketemuan aja ngopi di Kifa Coffee, Madan Hotel, Madan Funduk, Kifa Coffee. Anda pernah lihat itu? Pernah lihat Al-Baik di Azizia? Al-Baik di Azizia tuh di mana? Azizia Mekah. North Al-Azizia Syamaliah. Ya. Ana beli Al-Baik di Jabal Omar. Ya, ada yang lebih dahulu lagi, yang lebih lama lagi di Azizia. Yang besar. Nah, itu ada tower tinggi di sampingnya itu. Hah? Itu kantor mereka di situ, lantai 10. Oh, Masya Allah, rich people. Oh iya, tuh percaya ada kantornya teman-teman. Ada kantornya lantai 10. Ya, namanya Burj Sofa. Tower Sofa namanya, lantai 10. Oh, nanti main-main coba buka dong, Dim. Ada di ininya semua ada di websitenya apa di situ semua ya. Ada. Nanti kita main-main ke sana. Iya, ayo. Coba ketemu sama beliau nggak, Ustaz? Kira-kira tanggal 3 sampai tanggal 5 ada di antara tanggal itu kita bisa ketemuan. Dia ngasih meja saya di situ, cuman itu bukan urusan saya, dikasih meja sama dia di sana. Allah, Masya Allah. Masya Allah. Nanti insya Allah kita main tanggal 2. Teman-teman yang lagi ada di sana ntar umroh kita ketemuan, boleh lah ngobrol-ngobrol sama Ustadz juga, sama Ustadz Ali hafizahullahu ta'ala. Masya Allah. Nanti kita bisa, siapa tahu ada deal-dealan yang cantik di sana ya untuk next keberangkatan insya Allah di bulan Oktober ya. Itu kantor dia Lisa, Pak. Iya. Jadi depannya lagi itu ada kantor perusahaan mereka yang lain. Ada Tazamun, syarikat ukhra. Banyak dia punya Tazamun. Kantor. Ada kantor Rifah Al-Amrani Muqawalat. Ada kantor konstruksinya juga. Kasih tahu. Kalau mereka bangun hotel juga. Masya Allah. Kasih tahu Ustaz. Kalau kantor pusatnya itu di Syarikat Rifa. Itu di hotel Sismul Al-Funduk Syarikat Rifa. Kudai Tower. لا الشركة المكتب عندهم شركة الرفاع. شركة الرفاع العمراني. نفس الفندق الذي فيه. واحد الرفاع. واحد الرفاع namanya. Jadi dia punya ada 18 hotel, ada rifa-rifanya semuanya cuman namanya berbeda. Ada Wahatul Rifa, ada Rifa Sadda, Barakatul Rifa, Karamur Rifa, macam-macam gitu. Tapi ada rifa semua gitu. Nah di situ dia Wahatul Rifa. Masya Allah. Anta the next Al-Rahaji. Kasih tahu Ustaz, kalau perusahaannya kebanyakan hisapnya lama, kasih tahu Ustaz. يقول لك إذا كانت الشركات كثيرة الحسابات بعد طويلة. Insya Allah percaya. Syukran. Ya Ustaz. Hayakallah Ustaz. Allah hayik. Masya Allah. Ada lagi mau ditambahin Ustaz? La barakallah fik. Allah ya barik fik. Buka aja Instagramnya Ithra VIP. Insya Allah ngobrol-ngobrol di sana. Ya, cek aja semua sosial medianya. PDF-nya boleh kita bagi nggak? Kalau teman-teman ada yang mau. Apa itu? PDF tadi file apa boleh, namanya? Boleh. Boleh ya? PDF-nya barangkali ada yang mau tahu teman-teman. Nah ini nih. Nah, this one. Iya. Ya. Boleh. Nanti kita sebar luaskan di insyaallah my subscriber. Yeah. Only 1 million. Masya Allah. Insya Allah 2 million. Insya Allah. Allahumma barik. Bismillah. Insya Allah. Syukran, jazakallah khair. Syukran. Kita kasih solusi.